Kofan hote kan lalpa Isua Krista mingin chibay gabu kachau lalpa mal somadong tule lalpa ven himna lodong zel turin kofan ni puide du sakna kahlan chewa in ngai tlom na ti thupui mangin pathian thu ron puan chu katum dona ni a tu ma mi mal nu nemo ron kheremo ron soi chane mo kan ishan palova karil ruwa soi tu ratana poi mo kati em ani awangle ring tu nun konga pakhat talina hlok puina kan lo chan thei tak ngelin ti be seina nen karon au chho pui mei zok don ni a ngai thatu piang ten hlok na kan lo chan theu theina ngun takle thinlung in hong taka min lo ngai thak sak turin kan nge masadu chewani bible chang chiar tur hi lukabung som pali chang som pakhat na hi kan chiarange chanchin thra lukaziak bung som pali chang som pakhat na in ngai hlua piang an tlomanga in ngai tlom chu choi moin an omang in ngai hlua piang an tlomanga in ngai tlom chu choi moin an omang lalpan athu thiang hlim kan ti ri tak te kan zawai tan man min som sak thero se ole ama sabbera tan chuan in ngai tlom na om zia ti lozir don ta ila in ngai tlom na om zia chu atong bulam te kan en chuan in pha hniam na ti emo in pha hnuai na ti emo mani din huna tanga in ti hniam na emo in pha hniam na ti na soifia thei mai o me he ngai tlom na hi ring tu tam tak te na kan mamo em kan ni tin nu na kan man chu atana poimo kan tangkai pui tak tur ani tlat ani pani na chuan in ngai tlom apoi mona chan ti khatoi te in hantar lang le ta ila engwangin nge ring tu nu na hian in ngai tlom na hi apoi mo em kan ti chuan chapo na laka min veng tu ani wangani sap thu fing chuan tluk main chapo na alo thina ti a nima sela kan bible chuan chu aya thuk le ril zok dai chu asoyani thu fing te bung som paruk chang som pariat na kan en chuan chapo na chu boral na ma akala ril ru in ti vei chu tluk na ma ti in kan mu ani tu po mei hian boral na lama kal kan du hau lawang le nima sela chapo na awanga pathian laka hela ama ngai sak du lo tu ta chu an sim lo chuan boral na lama an tlan ti na ani a hlaum hle ani chu wangin ring tu po pathian du dan akal zel thena tur chuan chapo na kal sana pathian ma a in ngai tlom fo apoi mo em ani in ngai tlom na chuan midang te sual na en to lovin pathian ma kan sual te mufia thei turin min tran pui thina midang te ne na nun in te fo lovin ama le pathian in kar chu a felem ti hi athu pui ber fo to zo kani pathian lakati suala nei chuan pathian ma ku na ngai dam dilin sim na konga alokir le fo thina ni boral na kong zo lovin chatuan nun chan na kong vanram kong fel na kong chu alo zo le thina ni chu wangin unaw du tak voin hian kan lo ti sual to ani poin alatlai love kan chapo na awanga pathian poi kan lo soi to na te pathian huat zonga kan lo to na te alo omani poin in ngai tloma sima pathian ma kan kun apoi mo hle ome lalpa chuan min lo ngai damin sima kan in ngai tlom phot chuan a khongai na min chantir ngei don si ati hi kan ring tlat turani pathian thu chuan ti hian asoya kamning pu kami te chuan in ngai tloma an tong traya mi zona anom dan sual te an hoisan chuan van atangin kalo ngai thla anga an sual te ka ngai damanga an ram chu katidam le ang ti in min hril ani in ngai tlom na chuan pathian khongai na min chantirin pathian ngai dam na le ram le nam tan po adam na min thlen thei ani hei hi apoi mo hle in ka hria ti chuan a pathum na chuan in ngai tlom na nun kan nei na atana poi mo te ti in kan da vele a pathian hian in ngai tlom na mangin keimania in tum chopin aron thok ngot don lova kan chapo ani chuan pathian ma nge kan in ngai tlom hi lalpan min phut dan ani kan in ngai tlom du lo chuan
lalpan kan in ngai tlom thei na turin kan nuna na athok zok don ani kan ring tu nun ti buai khop le pathian ne na kan in lai chi na ti che thei khop chapo na hi ring tu nuna thil nok tak le pathian du lo zong ani a mihring kan chan chung hian eden tluk na wangin chapo na chete ne ngai hau lo har samai thei ome nima sela thulomom tak mai chu Bible kan lo chapo ani po kan in ngai tlom dan tur kong thatak mai min ko mu ani chung te chu tuna ta na kan zir tur tan chuan pathian tri na nei le chonghei tong trai te ti in kan zir don ani ti chuan pakhat na chuan pathian tri na nei apoi mo ani he in ngai tlom na nei tur hian pathian tri na nei apoi mo ni ti kha kan soi du a thu fing te bung som pali chang som ni paruk na chuan lalpa tri na chuan rin na chak tak a omati in kan mu a rin na chak tak nei tu te chuan lalpa tri na an nei thina ni ti alang reng mai voini ring tu tam tak ten lalpa tri na kan tlak cham em na chan chu pathian kan rin na a chak tok lo wang te po ani ome pathian in rin na min pek tir chuan kan rin na po a chak thaviau ome nima sela kan rin na chu kan ti pun lo awang tele hum him tura tran kan lak pe lo fo awangin rin na konga kan lo chak ta lo thina mi then khat chuan rin na chak chu an tlak cham tak thina wangin pathian tri na nun chu then khat chuan an lo hlo ve fo thina ni hei hi a hlom hle in ka ria chu wangin thin lung ti sak tu ni lova rin na nei polami kan ni zel theinan nung tol lova malam pan tura tran kan lak fo hi lalpan adu em ani ti hi tun huna hian kan soidu ani in ngai tlom na nun nei zel tur le in ngai tlom tura poimo ber chu pathian tri na nei hi ani si a chu pathian tri na nun chu kan nei zel na tur chuan rin na nung kan nei atul si ani pathian thu chuan in ngai tlom turin min ti a in ngai tlom theilo te hi anin ngai tlom theilo na chan chu an thin lung sual lama an ti nem thina wangin pathian lama an thin lung chu alo sak ta deu thin ni na langa chapo na ma chiat na oma wangin voin hian lalpa lama kan thin lung te ti sak lova an nen lampana kan let apoi mo hle in ka ria ani mi in rin na nung aneya pathian tri na tak takalo neya pathian hi tunge ani ti a ria chen chuan anuna chapo na lo chuak thin ma sela pathian tri na nun aneya wangin le pathian tri zel than ta wangin in ngai tlom na huna in ngai tlom turin thutluk na alo siam thina in ngai tlom na nuna alu thina ni min ngai tlom thin te nuna chuan pathian tri na le rin na nget taka om fo thina ni chu wangin pathian tri na nei tura rin na om zel kan thlan hi voini hian apoi mo hle ani apani na chuan in ngai tlom na nei tur chuan chong ngei tong trai apoi mo ani ti in kan da vele ani sam som ruk pakwa chang som na chuan ka tra a chong ngei chunga kanun na ka thunun le ti in kan muwa asap tong lam kan en chuan I wept and humbled my soul with fasting ti in kan muwa chumi om zia chu ka tra pa kanun na chu chong ngei in ka in ngai tlom tira ati na te po ani thei ome helai thua tang hian lal davida hian a in ngai tlom na man ruatan chong ngei hi alo mang thina ni ti achiang hle ina langani ring tu chong ngei ngai lo emo cho in an pum le an taksa a thunun lutuk ring tu chu an lo chapo thuai thina kan lo chapo chuan kan nuna rim chhia alo lang chuak thuai thina then khat phei chu an fim khur lo chuan an rin na konga tluk na hial a thlen pha the ani ring tu nun chu chapo na in min ti boy fo thin na chan chu chong ngeya kan tong trai ngai lo wange mo kan cho e thin ten he kan cho chak na hian min thunun lutuk wang te po ani fo thei ome chapo na chuan ma ni in da san na le in da poimo na nuna min hruain midang te tan po nok sak kan lo ni thuai thina ni chung kwa ko shan le khotlang nun thleng po in ngong thalo anei theya apoi em theiani ring tu in ngai tlom fo thin tele ahuna in ngai tlom thin te hi ahuna chonghei tong trai nei fo thin te emo cho chak na lama in sum thei mi te an lo ni fo thin ani rongbol na zona phei chuan
chong hei hi apoi mo ema pathian in nunga min man theina tur le thara walalpa rong kan bol zel theina tur chuan kan pum hi he kan chochak na te poi kan thun huai kan da a atul huna pianga cho e tlema mo chong hei fo te hi atul thin ani ring tu rong bola chuak lo tan po regular taka kan hei fo hian in ngai tlom turin min pui thei ani kan chapo ria wa kan hriat to chuan chong ngeya han tlak mak meila ni ni emoni thum thleng po in han ngei mia meila chu chuan tlom nanuna min hruai lu zel theini ti hi voini hen ka soidua kan nuna tlom na kan nei chuan chu chuan rin na konga min ti chak thei ani chu wangin chong ngei hi raw viau na ani hran palova ring tu nuna betlat ani ti kan hriat apoi mo hle ome ti chuan apalina chuan in ngai tlom na le alom man ti in kan da vele a thufing te bung som hi pahni chang lina chuan in ngai tlom na le lalpa tri man chu sumte choi moina te nun na te ani ti in kan hmu a kan soyang khan pathian tri na neya in ngai tlom na nun vong tu kan ni chuan pathian mal som na tong botua lalpan min siam theitlat ani sum chuan he khovela kan mamole du zong le na chau ni lovin sum kan tho chuana tur na thatak te po akok thei ome pathian laka in ngai tloma ama tri tu kan ni phot chuan kan mamo sum le na te chau ni lovin pathian choi moina dong tu kan ni mai ba ka chatuan nun na le he khovela po midang te pui thei tura nun tam nei tu lalpan min hlang kai thei ani mi pakhat thu soi hi ka she fo thin lalpan a choi to moilo anom ngai lo ti in asoya adikle in ka shria kan hun kal to chu mu tlak lo le mu sit om tak ni in chui tlak lo le chuan tlak lo nun hlui lo nei to po ni ila lalpa tri na kan neya ama kan in ngai tlom zel phot chuan lalpan a choya a choi moi te zinga kan tel thei tlat ani lalpa hi avan tha em tira u ole atop na atan chuan he khovela kanom chungin midang te tana mal som na ni thei tur chuan in ngai tlom na hi apoi mo ema tlom na nun chuan in rem lo te in kara po in rem na asiam sak thina mi tan mal som na thlen tu an lo ni thin ani in ngai tlom na hi ring tu nu na man ro poi mo tak mai ma se mi then khat chuan atang kai na an hriat lo wanga an man war vak lem lo te po ani thei ome leile van in rem na athlen thei na chante mi hring te tan chan dam na kong a in hon thei na chan chu pathian chu afapa isua aron in ngai tloma tlom taka mi hringa aron chan mai baka kan tana a in hlanral wang ani a ring tu te po in lali suwa nun hi kan ni tin nuna tana kan enton fo baka atlom na tengai sanga ril ruwa she thar fo tura kan in buat saya chapo na tlanga tang ni lo in ngai tlom na ruwa matanga rong bol na kan kova om te po kan hlen chua zel thena turin lalpa tran pui na idil fo te angu tin tukina hian ko hran hote kan in ngeng le ni sela lalpan a ko hran te in ngai tlom na til ne na arong bol na kan kalpui zel theinan lalpan a thu kan ti ri ta te kan zawai tan man som sak thet lo se amen